le souper des armures. Bjorn, étrange cénobite, sur le plateau d'un roc pelé, hors du temps et du monde, habite la tour d'un burg démantelé. De sa porte, l'esprit moderne, en vain soulève le marteau. Bjorn verrouille sa poterne et barricade son château. Quand tous ont les yeux vers l'aurore, Bjorn, sur son donjon perché, à l'horizon contemple encore la place du soleil couché. Âme rétrospective, il loge dans son bourg et dans le passé. Le pendule de son horloge, depuis des siècles, est cassé. Tous ses ogives féodales, il erre, éveillant les échos, et ses pas, sonnant sur les dalles, semblent suivis de pas égaux. Il ne voit ni laïc, ni prêtre, ni gentilhomme, ni bourgeois, mais les portraits de ses ancêtres causent avec lui quelquefois. Et certains soirs, pour se distraire, trouvant manger seul ennuyeux, Bjorn, caprice funéraire, invite à souper ses aïeux. Les fantômes, quand minuit sonne, viennent armés de pied en cap. Bjorn, qui malgré lui frissonne, salue en haussant son hanap. Pour s'asseoir, chaque panoplie fait un angle avec son genou, dont l'articulation plie en grinçant comme un vieux verrou. Et tout d'une pièce, l'armure, d'un corps absent gauche cercueil, rendant un creux et sourd murmure, tombe entre les bras du fauteuil. Ringrave, Burgrave, venus du ciel et de l'enfer, ils sont tous là, muets et graves, les raides convives de fer. Dans l'ombre, un rayon fauve indique un monstre, cuivre, aigle à deux coups, pris au bestiaire héraldique sur les cimiers faussés de coups. Du mufle des bêtes difformes, dressant leurs ongles arrogants, partent des panaches énormes, des lambrequins extravagants. Mais les casques ouverts sont vides, comme les timbres du blason. Seulement deux flammes livides y luisent d'étranges façons. Toute la ferraille est assise dans la salle du vieux manoir, et sur le mur, l'ombre indécise donne à chaque hôte un page noir. Les liqueurs au feu des bougies ont des pourpres d'un ton suspect. Les mets dans leur sauce rougie prennent un singulier aspect. Parfois un corselet miroite, un morion brille un moment, une pièce qui se déboîte choit sur la nappe lourdement. On entend les battements d'ailes d'invisibles chauves-souris, et les drapeaux des infidèles palpitent le long du lambris. Avec des mouvements fantasques, courbant leurs phalanges d'airain, les gantelets versent au casque des rasades de vin du Rhin. On découpe au fil des dagues des sangliers sur des plats d'or. Cependant, passent des bruits vagues par les orgues du corridor. La débauche devient farouche. On n'entendrait pas tonner Dieu, car lorsqu'un fantôme découche, c'est le moins qu'il s'amuse un peu. Et la fantastique assemblée, se tracassant dans son harnois, l'orgie à sa rumeur doublée du tintamarre des tournois. Gobelets, à nappe, vidrecom, vidés toujours, remplis en vain, entre les mâchoires des aumes forment des cascades de vin. Les haubers embombent leur ventre, et le flot monte au gorgerins. Ils sont ouïris comme des chantres, les vaillants contes suzerains. L'un allonge dans la salade, nonchalamment ses pieds d'yeux. L'autre, son compagnon malade, fait un sermon fastidieux. Et des armures peu bégueules rappellent, dardant leur boisson, les lions lampassés de gueule, blasonnés sur leur écusson. Une voix encore enrouée par l'humidité du caveau, Max fredonne, ivre sans jouer, un lié, en 1300, nouveau. Albrecht, ayant le vin féroce, se querelle avec ses voisins, qu'il martèle, bossu et rosse, comme il faisait des sarrasins. Échauffé, Fritz ôte son casque, jadis par un crâne habité, ne pensant pas que sans son masque, il semble un tronc décapité. Bientôt il roule pêle-mêle sous la table, parmi les brocs, tête en bas, montrant la semelle de leurs souliers courbés en crocs. C'est un hideux champ de bataille, où les peaux heurtent les harnais, où chaque mort, par quelque entaille, au lieu de sang, vomit des mets. Et Bjorn, le poing sur la cuisse, les contemple, morne et hagard, tandis que, par le vitrail suisse, l'aube jette son bleu regard
La troupe qu'un rayon traverse, pâlit comme au jour un flambeau, et le plus ivrogne se verse, le coup d'étrier du tombeau. Le coq chante, les spectres fuient, et, reprenant un air hautain, sur l'oreiller de marbre appuient leur tête lourde du festin.